Hais nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab hnub no me kwm rov qab tau los ntsib rau peb txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Tseg kiag tau muaj ib lub hlis ntau no lawm me kwm kuj tsis tau rov qab los tham lus nyob rau hauv me kwm tshooj YouTube no lawm, ua rau sawv daws kuj tsis pom me kwm lawm thiab kuj yog hais tias sawv daws kuj qab siab lawm ntau. Tiam sis hnub no me kwm kuj rov qab los tawm pom ntsej pom muag hais rau peb ib tsoom me phooj ywg cov nyob rau saum huab saum cua no hais tias peb Hmoob peb txoj kev coj txoj kev coj pug txhua leej txhua tus hais lus los ntawm peb ib co poj niam Hmoob. Nyob li ntawm tus viv ncaus uas nws los ua niam yau, nws los ua tau ib ntus sawv daws kuj hais, nws kawg nws kuj los ua ib rooj plig, lawv kuj ua ib rooj plig zoo zoo rau nws khi tes tib si. Tab sis lawv kuj muaj qhov ua tau ib qho rau sawv daws hais thiab ces sawv daws thiaj li muab coj los hais ua ncha nthi nyob rau saum lub ntuj huab ntuj cua no ib ntus. Tiam sis yog vim li cas nws ho ua lub neej rov qab tsis tsheej tsis kiab ces rov qab nrauj los dua, thiaj li ua rau peb cov poj niam sawv daws kuj cem cem nws kawg nkaus li thiab. Tab sis kuv hais rau nej hais tias peb cov poj niam Hmoob viv ncaus Hmoob peb yeej muaj lub neej txom nyem, quaj ntsuag lub neej lwj siab tib yam nkaus na. Thaum peb tsis muaj tus txiv lawm, ces peb yeej tsis muaj txoj kev txim txiaj nrog luag lub teb lub chaw. Taws rooj plaws luag yeej taw tes thiab, nyob deb ces luag yeej taw tes, nyob ze ces luag yeej taw ncauj xwb. Es peb cov me niam tsev, cov xws li kuv hais los ntawm no, cov nyob rau saum huab saum cua, lawv kuj muaj cov hais tus viv ncaus ua niam yau ntawd kawg nkaus li na. Tab sis hnub no kuv yog ib tug txom nyem siab txom nyem ntsws thiab kuv thov los cheem nej txhua leej txhua tus hais tias tsis tsim nyog nej yuav los muab tus viv ncaus ntawd cem tag npaum li ntawd nyuj qua ntse zis nees, los yog hais tias yuav muab nws txob thuam qhov hlob qhov yau es ua rau tsis raug ntsej raug muag. Qhov nws ua ntawd yeej tsis txhaum npaum li qhov sawv daws cem nws npaum ub npaum no es sawv daws muab nws lub neej coj los mus rhuav hais tias nws tub nkeeg tub nkig npaum ub npaum no. Txoj kev ua lub neej tsis yog yooj yim raws li sawv daws hais. Txoj kev ua lub neej kuj yog hais tias ua tau ib lub neej nyuaj siab nyuaj ntsws yug me tub me nyuam los coob leej ntau tus yeej muaj txoj kev txom nyem na. Tsis hais peb cov niam tsev uas tau lub neej tus txiv ua laj ua kam es peb ho nyob dawb tus me tub me nyuam los yog peb ho mus khwv khwv daim liaj daim teb los ib yam nkaus. Thaum peb muaj txiv mas peb yeej txim txiaj hlo na. Peb muaj txiv, peb tawm plaws mus ua qhua, yus tsav tsheb yus ua khw ntxiag yus nqis plhuav saum tsheb los yus tus txiv nqis plhuav saum tsheb los luag tej hais lo lus zoo rau yus kawg nkaus. Luag yeej txaus hais tias muab yus saib siab, muab yus tsa tes hnov yus li no los yeej muaj, yeej muaj na. Peb cov poj niam no peb mus tawm rooj plaws los yeej nav thwm peb npaum li no thiab. Tab sis ib qho me me tsis hlob tsis yau yog tus txiv muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias tus txiv nws lub neej thiab yus lub neej mus tsis kawg lawm ces lawv yeej saib yus tsis txim txiaj tib yam nkaus li. Ces peb cov poj niam peb txhob mus thuam ib tug hlo li. Peb yuav tsum sib cog hais rau qhov zoo xwb. Tsis tas nej yuav muab nws cem npaum ub npaum no hais tias poj niam tub nkeeg npaum ub npaum no thiab niag poj niam tsis txim txiaj, tsis thooj teb thooj chaw. Kuv hais rau nej hais tias nej hais nej cov lus no yog nej hais, nyias hais rau nyias yuav lawm xwb nawb mog, txhob hais rau tus tod tus ped hais tias kom lawv yuav yus cov lus, lawv yuav tsis tau yus cov lus ib sim neej. Ho yus hais kom lawv yuav yus cov lus los lawv yuav tsis tau yus cov lus ib sim neej na. Es peb tsis txhob mus txob thuam ib tug niam tsev los yog ib tug viv ncaus ua yam yuam kev yam hais tias tsis yog. Ua lub neej txhua txhua tus yeej ua neej tsis pom tom ntej, yeej tsis pom txoj hmoo tiag tiag. Es lub teb lub chaw, ntuj twb kaj ntuj twb tsaus, tej nom tej tswv twb txawj hais lo zoo, ua cas txog thaum kawg lub neej hlob cua mus lawm yav tom ntej, nws twb ua tau ib nthwv cua hlob hlob tuaj ua rau peb lub niag ntiaj teb no nrov deeg daws, ntiaj teb teb chaws Amelikas twb yuav rov qab nphau los rau teb chaws Nplog na. Es peb twb muaj nom muaj tswv tswj fwm peb lub teb lub chaw, muaj lub ntuj kaj ntuj tsaus tswj fwm txhua hnub txhua hmo, ntuj tshav ntuj nag twb txawj ua tuaj. Tiam sis peb cov tib neeg, peb ua lub neej tsis pom lawm yav tom ntej, ua cas peb pheej yam niaj hnub sib tsim sib hais lus yam phem yam tsis zoo ua luaj li. Tiam sis hnub no kuv thov qhuas tus niam tsev mus ua niam yau, kuv hais rau koj hais tias koj hnov kuv cov lus ntawm no lawm kom koj hu rau kuv tau. Peb cov poj niam peb yeej txom nyem siab ntsws ib yam nkaus, peb sib cog coj qhov zoo tab sis thaum kawg tau qhov phem xwb. Es peb ua ib tug niam tsev nyob, peb tswj fwm peb tus kheej, peb hlub peb tus kheej nawb mog. Es txhob cia lawv hais koj, lawv hais mus rau yam tsis zoo, lawv muab koj hais hais, muab koj khwv khwv nyiaj, lawv tau nyiaj YouTube txog tsheej lawm ob peb txhiab dollar, lawv twb tsis pub 1 dollar rau koj siv los ib yam nkaus. Kuv los lawv hais hais kuv tau npaum li no xyoo los luag twb tsis pub yus txog ib kij dollar, tseem muaj teeb meem qees. Es hais rau koj tus ua viv ncaus, koj siab loj nteev, koj yeej meem coj pug koj tej me tub me nyuam, koj yeej meem coj pug koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Txawm hais tias muaj tus yuav koj mus ua niam yau los rov qab mus dua na, tsis txhob me siab, tsis txhob ntshai hlo li peb cov poj niam. Leej twg hlub peb lawm peb hlub tus ntawd kom ti ntsa nkaus, peb tsis txhob txuag peb lub zog poj niam na. Ho peb tej me tub me nyuam los peb hlub kom nyob rau ntawd, kom lawv tsis txhob txom nyem niam txiv. Es peb txoj kev ua neej ua neeg nyob, luag tej cem no ces yog luag khib khib xwb luag thiaj cem na. Yog yus muaj nyiaj lawm luag khib ib zaug luag yuav cem yus ib zaug, ho yus ho txom txom nyem luag ntshai yus luag yeej tsis hais yus ib sim neej. Tab sis sam sim koj yuav tau lub koob lub npe zoo, koj yuav tau kev pab los ntawm cov tib neeg lawv hlub koj es lawv thiaj li muaj qhov khib qhov thuam koj tag npaum li no na. Thiab tsis tag li ntawd, lo lus luag thuam yus luag yeej tsis pom luag lub neej tom ntej na. Cov luag tus thuam yus no mas muaj ib hnub twg luag lub neej tom ntej zoo li yus mas luag txaj txaj muag kawg nkaus li na. Tiam sis txoj kev luag thuam yus no luag twb tsis zoo npaum li yus, luag thuam yus npaum li ntawd los luag yeej tsis zoo ib qho npaum li yus, luag thiaj li mob siab, luag thiaj muab lo lus ua kom yus khib khib yus lub siab lub ntsws es yus nyob txhob taus, kom yus txhob pom qab tso yus txoj sia rau qhov twg. Peb ua poj niam nyob peb yeej muaj txoj kev tu me tub me nyuam txom nyem siab ntsws ib yam, muaj txoj kev tu lub neej kom zoo mus lawm yav tom ntej, mas muaj txoj kev khwv yav tom ntej, lub hlwb no khwv npaum li cas mob npaum li cas, luag mob hlwb npaum li cas luag lub neej twb zoo los tau 20 30 xyoo no lawm na. Es yus cov niag poj niam yus tsis sib hlub yus na, es yus tseem mus sib thuam yus kom cov txiv neej mas lawv haj yam hnyo peb cov poj niam. Peb txhob ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm na peb cov poj niam Hmoob. Kuv pom nej cem tus niam yau ntawd mas nej cem hav heev tas zog mas nej ua hav heev tas zog. Npaum nkaus li nej yeej yog ib tug niam tsev txiv txiv txiaj es nej cia li pom nws ib leeg tsis txim txiaj. Txoj kev tsis txim txiaj, luag saib yus tsis txim txiaj no luag cem yus no mas ua rau yus haj yam ntse zog tuaj xwb na. Kuv hais rau nej cov cem cem peb neeg ntawd hais tias nej muaj ib lub paj hlwb tsis zoo lawm na, es nej lam tau lam xawb tom tej pem tej los cem xwb. Yog nej khaws kiag tau txoj kev txom nyem ntawd los coj na, nej haj yam tsis zoo li nws, kom nej paub txog li ntawd na. Es hais txog rau ntawm tus niam yau ntawd no ces kuv hais los mus rau peb tsoom me tub huab tub cua los yog tsoom me viv ncaus nyob saum huab saum cua, nej muab tso tseg los tso tau na, es nej txhob cem cem lawm. Txoj kev cem neeg no tsis yog ib txoj kev vam meej na. Es nej sib cog los hais kwv txhiaj los ua yam zoo zoo kom peb sawv daws tau saib rau saum YouTube xwb kom los lom zem xwb. Thiab lub niag neej sib ceg lwj lwj siab lwj lwj ntsws mob mob taub hau. Kuv hais rau nej hais tias nej txawm mus ua ib daim video cem cem ib tug tib neeg twg los nej mob mob hlwb nej mob mob taub hau na. Es nej cheem nej lub siab lub ntsws thiab kom txhob ceev ceev, es txhob muab lwm leej lwm tus coj los cem cem rau saum huab saum cua, ua rau peb lub koob lub npe Hmoob, peb mus txog qhov twg los luag yeej tsis nyiam peb, yeej tsis qhuas peb txoj kev peb coj puag. Los yog hais tias peb lub neej Hmoob twb txom txom nyem txaus, cov poj niam Hmoob leej twg ua khwv zog xwb, ces sawv daws muab tus ntawd cem cem hais tias tus ntawd yeej tsis zoo. Tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv pom tau na, kuv yuav rov qab tham txog hais tias nej sawv daws ntxub ntxub cov poj niam hav zoo los yog ua khwv. Tiam sis kuv los ua ib tug poj nrauj nyob kuv yeej pom tau hais tias leej twg ua khwv, leej twg hnav zoo, leej twg txawj coj puag tus kheej kom zoo los yog hais tias has xam nws tus kheej kom nws hluas nws zoo xwm teb xwm chaw, tus ntawd luag yeej nyiam mab sua, luag pom luag yeej qhuas dua, luag yeej hlub tshua tus ntawd dua. Lawv yeej tsis lam hlub tus hnav phem phem los yog tsis lam hlub tus neeg txom nyem ib zaug hlo li. Luag yuav pab yus los luag yeej saib zoj hais tias yus puas yog ib tug niam tsev zoo los yog ib tug neeg txiv tsev zoo, es yog ib tug kom tau ntsej tau muag, hnav khaub ncaws los kom hnav tau ntsej tau muag, hais lus kom hais tau ntsej tau muag, luag mam li pab yus na. Luag yeej ntsia neeg pab na, tsis yog luag nyob nyob luag cia lam ntsia neeg es cia tsis ntsia neeg cia pab na. Txoj kev no kuj yog qhov kuv hais rau peb cov niam tsev hais tias nej txoj kev zoo nkauj nej yeej meem ua kom tau na. Nej cem tus niam yau thiab nej cem cov neeg ua khwv heev dhau lawm mas kuv xav kom nej los coj nej tus kheej kom nej coj kom tau, tab sis qhov nej hlub nej tus txij tus nkawm mas nej hlub kom tshaj plaws, kom tshaj qhov nej hais ntawm nej mas nej thiaj hais lwm tus tau na. Ho yog nej hlub tsis tau na, es nej ua tsis tau, nej tu nej tus kheej nej twb tu tsis tau, nej twb tsis kam tawm rau saum lub ntuj huab ntuj cua no kom sawv daws pom hais tias nej zoo li cas no ces nej txhob lam tau lam cem cem neeg na. Nej puas paub hais tias lub ntiaj teb no na, kaub kaub nab vam vam meej, leej twg ib hnub yuav nyiam hnav ob peb tsa zam los yeej muaj, ib hnub yuav nyiam mus kawm ob peb yam los yog yus tsis rau siab xwb, yog yus rau siab lawm yeej kawm tau. Peb txoj kev kawm ces peb kawm kawm puag thaum peb tseem me me nyuam yaus li no los laus li no los peb yeej kawm tas li. Kawm kawm tsoom kuaj hnub twg peb lub qhov muag tsis pom kev los yog tias peb sab ko taw mus tsis tau lawm, los yog peb sab tes ua tsis tau lawm ces peb thiaj li tsum xwb. Kuv twb muaj hnub nyoog li no lawm los kuv yeej tseem mus nrhiav kev kawm, nrhiav kev txawj kev ntse los txhawb nqa kuv lub neej. Txawm kuv tsis muaj tus txiv txhawb nqa kuv lawm los kuv yeej muaj lub dej siab dej ntsws yuav hlub tshua peb cov niam tsev los yog cov viv ncaus es thiaj li hais tias txawj xav es los pab lub teb lub chaw, los yog hais tias tus ruam tus ntseg los yus yeej yuav tau pab. Lub sij hawm thaum lawv txom txom nyem yus yeej tau pab thiab. Tsis yog hais tias peb ua ib tug poj niam nyob no peb yuav tsis sib hlub na. Peb twb muaj nom tswv poj niam hais poj niam, feem cuam ntawm poj niam hais tias kom sib hlub, tab sis feem cuam no cas zoo nkaus li yeej tsis nrov mus qhov dav qhov deb li. Nws nrov mus rau qhov hais tias nqaim nqaim xwb ces ua rau peb cov niam tsev no tsis to taub ces peb pheej tsis paub hais tias muaj nom muaj tswv, muaj txoj kev coj ntawm peb cov poj niam, es peb tsoom poj niam peb yuav tau sib hlub, es muaj ib tug txom nyem lawm peb yuav sawv daws sib koom sib pab. Thaum ib tug txoj sia tsis muaj lawm mas nej mam li hlub thaum ntawd xwb, nws mus tsis taus thiab nws tsis muaj nuj nqis rau tus tuag ntawd ib qho hlo li na. Es kuv qhia rau peb cov poj niam li ntawd, hais txog ntawm kuv lub siab lub ntsws ces kuv qhia li ntawd, tab sis hais txog ntawm nej cov siab cov ntsws mas tej zaum nej ntse tshaj kuv thiab nej hais lus siab tshaj kuv mas nej yuav muab kuv cov lus no coj los mus tso qhov qis qis xwb los nws tsis ua cas na. Tab sis ntawm kuv lub siab lub ntsws kuv hais los mus rau kuv feem li ntawd, ces ho leej twg ho hais tias ub tsis nyiam kuv hais no los kuj tsis sau ntawv rau kuv los yeej tau na, thiab ho sau ntawv rau kuv los yeej tau tib si. Ho yog hais tias ho nyiam kuv hais no los yeej meem sau ntawv rau kuv tib si, rau qhov tias txoj kev coj puag ntawm peb cov niam tsev no peb muaj qhov sib rhuav, muaj qhov sib hais, peb lub niag neej peb muaj qhov sib thuam sib txob sib ntxub li no ces nws muaj qhov tsis zoo rau peb tsoom poj niam lawm ces kuv thiaj tau hais nqe lus no tawm tuaj rau peb cov poj niam niam tsev txhua leej txhua tus kom muaj txoj kev xav tso mam li hais thiab es tsis txhob muab hais tej yam es tsis muaj na, es txhob muab hais tej yam ho tshaj dhau hwv lawm ua ntawd ces luag tus txom nyem luag twb txom nyem txaus lawm, luag twb tsis yuav tau yus lo lus lawm los yus tseem pheej mus hais kom luag yuav no na. Ces qhov no yog ib qho peb cov niam tsev yuav tsis tau na. Es tham li ntawd xwb os, nyob zoo na, nyob zoo os.